Hello, my correct, correct people, my good people of Nigeria. Abeg, na una get this talk for, because I no know, shey na like this we wan continue to dey look? You know, na like this we wan continue to dey look? Yesterday, one of my little sister go bank for where she dey, for Access Bank for Lagos. Na so one woman come, the thing, for the stress too much, married woman wey with children, na so she naked. She comot cloth for body because bank no gree give her money. Dem don pursue her children dem comot from school. Children dem dey house, hunger. People dey go market, dem no fit see food items buy. Why? Because transportation dey very expensive. Money no dey, market women no gree collect old notes. New notes no dey in circulation. People dey, shey this one, people no go kpai finish for that country, Nigeria? The one wey come tire me, I come wake up again this morning. Last week dem tell me, but I no see. I dey like wan talk things wey be say if wey, you know, I don see with my eyes most of the time. This one, dem just send me video. I no fit play am. Two men, grown-up men, dey fight for gas station. Dey fight. Dem nearly kpai themselves. Now other people dey there, dey look, dey shout, dey video. Oh yeah, fine. Dem video. If you no see the video, no go fit carry begin dey come, you know, make noise. Now one man, na him pick up courage to go separate. No be small, dem nearly kpai themselves because of this fuel matter. Everything for Nigeria just dey stand still. Everything in Nigeria is just stand still. What is really happening? What is going on, please? Eh? Are we going to continue living like this? For how long? Nothing is working. There is no electricity. No, I know. Okay, you want to buy fuel. There is no money in circulation. There is no gas station. There is no gas at the gas station. How are people going to survive? How are people going to live? People are really suffering, oh. People dey kpai, oh. After dem go say, "Makamba, you too talk." I no go talk. I no follow una dey for the country dey suffer all this thing. But e dey pain me for body because we get families, we get loved ones, we get people, human beings, wey still dey okay, wey still get good heart, wey still dey that country. Dem come dey suffer because of our hopeless and useless leaders wey we get. And funny enough, most of these guys, leaders, dem no dey go through this thing because money, surplus money dey for their corner wey dem dey spend. Dem wan buy fuel, dem go drive enter gas station, dem go load their motor. Some of them get special station wey be say na only government officials na dem dey supply fuel to. The other day I see police sef, police people, na dem dey use their money dey buy fuel now for gas station. Dem dey do am before, but e come worse now. So that I see one policeman. Hey, in short, we talk say last last everybody go chop breakfast. When we dey talk am, EndSARS come, we shout, make we do this. You see say everybody dey suffer am, both soldier, both police. You wey be policeman, wey you no dey there, wey you no follow dem dey that their carcass, you go follow suffer am. You wey be soldier, wey be say you be ordinary, wetin I wan call am, wey you no dey there, follow dem dey that level, you go follow suffer am. Because when we dey shout, we dey talk say make everybody come out, make we join hand together, make we end this thing. Una no wan hear. Una no wan hear. Instead, una carry dey kpai people, una dey throw tear gas, una dey, you know, dey flog people up and down. People dey protest for every one of una. If I come out come protest today, no be for only myself. If dem change things, if Nigeria good, no be only for myself. Na for everybody, na for me and you. Civilian, military, police, everybody, market women. So we suppose, when there is rally like this, everybody suppose dey come outside. Everybody suppose dey come outside, come talk. Everybody suppose to come outside, come shout. But una no go hear, una go sit down. Say na lazy youth, say na the people wey no get work, na im dey come outside. Shebi e don reach ground now. Everybody dey chop the breakfast. Everybody dey chop the breakfast. Make we see money, una no see money go buy gas. Una no see money buy fuel. Una no see money buy food for market. Whether children wey dey house, dem no go chop. Una, e go bad this period. Anybody wey fall sick, anybody wey fall sick, wey dem come carry go hospital, I pity am if e no kpai, because I know say Nigerian hospital, if you no hold money, money for hand, bag for ground, dem no go treat you. I just say make I drop this for now. If una like, make una hear. If una like, if any rally come up again, make una no come outside. And I think this is the right time where everybody go just come outside. This is the right time because na everybody dey feel the pinch. Na everybody need to come outside now. Even you, pastor sef, because your church member no go see money pay tithe. Dem no go see money do offering. Dem no go see money sow seed. Everybody needs to come out this period. Na wetin I say make I come drop for una be that. Who get ear, make e hear. So like, come una way again, make una help us share the video. Make e reach all these people dem wey feel say na dem dey on top. See, at the end of the day, you get billions, you get trillions, you get everything. When time reach, when God call you, eh? Na 6 feet na everybody go go. Maggot na im go finish everybody. All that your money and everything go leave am behind. So the best thing is for you to do the needful and let people stop suffering. Stop putting people in pains. Una bye bye.